Дорооболоруҥ. Бу ылыллаары турар сокуон дьүүллэһиитэ билигин норуокка тахсан бара турарынан биһиги оттон республика бааһынай хаһаайыстыбалара түмсэн бу сокуоҥҥа үлэлэспит бастаан били туох-туоҕутталлата үлэлэһэ сылдьабыт былааҥҥа киириэҕиттэн ылата. Онон биһиги хаста даҕаны уопсай мунньахха уонна сэбиэттэрбитигэр көрөн турабыт бу сокуону. Онтон бу кэнники проектар эмиэ ити көрөммүт бу балаҕан ыйынааҕы сэбиэппитигэр эмиэ дьүүллэһэн турабыт. Оннуттан биһиги ити сокуоҥҥа этиилэрбит элбэхтэр. Ол этиилэр бу быһыыларынан оттон билигин ити сокуону аахтахха тон барыта уопсай тылынан киирбит курдук. Ол гынан баран биһиги ити итиннэ сорох туохтарыгар бэйэбит бааһынайдар этиилэрдээхпит туох диэн. Чэ уопсайынан үүт эт сыаната рынокка турар сыанаҕа тэҥнэһиэн наада уонна оттон бу бэйэҕэ турар сыаната обязательно учуоттаныан наада. Онон оттон бу биһиги оҥорон таһаарбыт оҕуруот аспытын, эппитин, үүппүтүн үрдүк сыанаҕа атыылаһар система тэриллиэн наада. Ол инниттэн оттон бу ити билигин үлэлии олорор биһиги едиинэй кооперативтарбыт, ону таһынан ити борустой да кооперативтэр биһиги бородууксуйабытын ылааччылар сыанатын үрдэтиэхтээхтэр этэ. Ол гынан баран билин ити кэккэ кредитнэй ресурсалар игин суохтарыттан сибээстээн бу кыайан ылыллыбакка турар. Онон оттон бу өттүттэн сыана үрдээһин, дохуот үрдээһинин өттүгэр бу сокуон күүскэ ылыллар эбитэ буоллар диэн, холобура биһиги үүппүтүн хэттэлиим хэттуонну сокуобай эппитин түөттүү мөһөөх, түөт мөһөөх биэһэннии курдук биһигиттэн атыылаһан ылаллар эбит буоллар биһиги ити элбэх субсидияны ааҕыа суоҕа этибит. Уонна оттон наһаа элбэх субсидия баар диибит, ол иһин оттон бу субсидия олох борустуой буолуохтаах уонна кумааҕыта аҕыйах буолуохтаах. Уонна оттон биһиги биир этиилэрбит бааллар ити авансирование боппуруоһа. Биһиэнэ билигин быйыл оттон авансирование көрүллэн дөссө иһин арыйама так барыта субсидия после проделанной работы диэн буолан биһиэнэ ити үлэлииргэ сүрдээх ыарахан этэ. Ол иһин оттон манна биһиги хааска үлэлэрбитигэр от үлэлэригэр игин киириэхпит иннинэ туох авансирование курдук эбэтэр туох эрэ беспроцентный кредит игин курдук биэрэн тэрилтэлэр тэриллэннэр оннук оҥороллор эбитэ буоллар биһиэхэ дьигинэн быдан тоҕостоох буолуо этэ. Уонна оттон уруккуга урукку сокуоҥҥа баар этэ бу фонда диэн. Бу фонда нөҥүө закуп систематын хайда эрэ тэрийэн единый заготовительный продовольственный фонд курдук оҥорон бу закрытай тэрилтэлэр куорат тэкиэннэрэ бу улуус улуус тэрилтэлэр оскуолалар детсадтар балыыһалар барыта биһи продукциябытын ылаллара эбитэ буоллар кэлиини буолбакка ол ону тэрийэр боппуруостар бу сокуоҥҥа барыта киирэллэрэ эбитэ буоллар оттон биһиги килиибитинэн уунан бу кырдьык биһиэхэ туһалаах сокуон диэтибит уонна оттон бу сокуон туохха олоҕуран суруллуохтаах ити Россия тыа хаһаайыстыбата сайдыыта сокуонугар сэттис статьяҕа 12 пуунун оһорулла сылдьар бу маннык ыарахан условиялаах туохтарга регионнарга бэйэлэрэ туспа подход баар буолуохтаах диэн онон оттон биһиги бу ити сокуоҥҥа доһоруллубутун курдук куруук ирбэт тоҥноох дойду буоларбыт быһыытынан уонна сайыммыт кылгаһынан иин бу манна субсидия чааһа көмө туох чааһа барыта четко ыйыллан хаһан хайдах бэриллиэхтээҕэ барыта эрдэттэн ыйыллара эбитэ буоллар манна буолла бу сокуоҥҥа буолла барыта критерийдэрэ барыта туохтара исполнительный орган бэйэтэ оҥорор диэн ону хаһан баҕарар онтуобут биһиэнэ сыл аайы уларыйа сылдьар онтон бу сокуоҥҥа уларыйбат курдук гына холобура 4-5 сыл заготовительная сыана оттон тугу учуоттаан инфляцияны учуоттаан уларыйар сөбүлэһэбит ол гынан баран кыччаабакка эбиллэ турарыгар биһи баҕарабыт уонна бу маннык буолуохтаах диэн биһи былаанныырбытыгар ордук буолуо этэ холобура техника атыылаһыытыгар диэтэххэ бу 4-5 сыл биһиги былааннаан кырдьык техника атыылаһыытыгар бу субсидия баар эбит холобура бу үүппүтүгэр бачча эппитигэр бачча эбит диэн барытын расчеттан этибит онтон билиҥҥи бу сокуоҥҥа эмиэ урукку курдук хаалыах курдук онон буоллаҕына бу туга сыл аайы эмиэ исполнительный орган дьэ бу заготовительнай сыанан иҥин олохтуур диэн ити уруллубута биһиги эмиэ оччо сөбүлээбэппит. Онон оттон бу манна Уонна бу маннык сыанайгын олохтуурга бу норуоту бэйэтэ биһиги ити хойуустарбытын, ассоциацияларбытын күүскэ кытыарыахха наада. Оноттон тиннэ кыратык хуруллан аһарыллыбыт гынан баран манна конкретно полномочия биэритин иһин бу государство частное партнерство хайдары киирэн биһитини кытары тэҥҥэ үлэлэһэн үлэһэр буоллар диэн. Уопсайынан товар оҥорооһуҥҥа эмиэ производственнай стандарттар баар буолуохтаахтар. Бу биһиги ону бэйэбит эмиэ бэйэбит өттүттэн эмиэ итини өйдүүбүт. Онон бу маны производственнай стандартары олохтуур инниттэн биһиги бу бааһына хаһаайыстыбаларын ассоциациялар уонна республика бааһынайдара дьигинэн бэйэбитин бэйэбит контроллуур курдук гына государственное частное партнерство киирэрин наадатыгар бу саморегулируемая организация тэринэн үлэлиэхпитин баҕарабыт. Бу эмиэ бу сокуоҥҥа хайда эрэ гынан таарылларын курдук гына баҕа санаалаахпыт.